Tríd dó héan náid beó dí raibh brianan seag léamh na nuaachta don lá déag mína saona 2016. Bannon mór fictiúr agus mór scéal an léinneamh le nuacht internaisiúnta sa chás seo Éimin. Gas sin an pictiúr an sin maicinn si bheith. Mór fictiúr atá an in Sana sin príomhchathair Éimin sílim. Agus is pictiúr é de ansaí air chathair is dóchan. Is agam ceirtá rá ach léirú é chó chuitianta agus atá ansathe air in Éimin go bhfuiltear ag déanna mór fictiúrí díobh. Tá na hansathe seo trís an Dearcthaí déanachtúil in Éimin a dhéarú. Sí Éimin an tír is buiste an na nárabach. An fá go bhfuil seo chlúdach a New York Times nó go bhfuil ceangal Meiriceánach leis a scéal. Tá Cogadh cathartha súl in Éimin faoi láthir. Tá na mílte marmh bainneann sé le grúpa faoi le an tanim dearmataí agam atá ag seasamh in Éimin. Tá ceanarcaí ag troid in rialtas Éimin agus iad ag fáil cúnamh go leor ó rialtas na híráine agus mar chúitimh an gceanarc tá rialtas Éimin tréis cabhraáil ón Arab hádach béal doras. Tá an Arab hádach ag buamáil na gceanarcach go neamhrócaireach. Ach má sé cé gur síle ag an nám go dtiocach deir sciopú leis i gceanarc tá sé gleannacht ra beidir a bhuíochas le rialtas na híráine. Buntáiste sa feachtas leanúnach seo. Go bheith os glíonn an scéal le Mustafa Éileagill. Tá monarcha aige a dhéanann smailgmhia a bhfuil tóidir in Éimin, scealógaí agus cornaí mine sé. Ach má sé bhuamáil rialtas na Harbasádaí an monarcha, war déniúr agus sciris an gnó. Agus so ní bháin bhfuil déniúr marmh ach scór teilech a bhí bra airigid ón bhonarcha sin as sopair freisin. As sás airigid, bochtathe.
Níl fácaí den Cogadh ach marmh háin, nó sáin ar a leid. Ceann maslach dúisiúil anróiteach agus gan ceannaireacht ón iarthar níos mó le Meiriceá in Síorathrú ní fis céird thorlós in Éimin. Tá geilleag, níl geilleag ar a bé in Éimin, níl fágaí de dhéileag ar sa tír ach creatlach agus cnábhais na méid. Leanna Meiriceá. Ca déir an tuachtarán, an tábhar uachtaráin? Ní fis a géine. Bhí sé rá rudaí amháin Síorathrú agus tá sé rá rudaí eile I ní thofa. Go dtibhinn tá a Dearcthaí ag Síorathrú machchas amach. Más ag caint ar inimircí muid, gin bhile nó inrod agus is meas ar fad. Tá sé chur a Dearcthaí amach ar a gcóras gilcreacht ar Twitter. Ní higann sé príomháid achos ní higann sé rialtas. Well, ní tuí sibse an dearca atá agamsa I le Trump fíorghrocht nóíocht na stáit an de dearan. Ach bhéidir go cheart ní féidir fannacht ar leataíh agus rágurúd mai seo. Is fergnó é seo, agus rachas sé sa seans le airgid Meiriceá agus scrisfrontír. Tá Trump tríis bheirt anim nniu don rialtas nó dá chóir leoraí. Roinnt Priebus chaithíorlach coiste náisiúnta na bpoblachtánach, agus a bhaith mar California an tíomháin. Agus ní cóthárla é seo, atá cardú le Paul Ryan ceann na chomhairle teach na neanadaithe. Tá intas ar dhaoine go rognaíú Priebus mar is de bhunaíocht an pháirtí cinsealóid amachchas amach sé, agus ní bheith ag súile rinne mar sin mar chomhair leor do Donald Trump ach chofis. Tá fearrile ránathe ige mar chomhair leor, mar phríomhchomhair leor, agus stratégiúis, stratégi na hetse hir, mátá le héadán, duine dar Bannon Stephen Bannon, grísúis agus spechare, meán, ascrín as agras dar Bannon Breitbart News. Ní áisiúntaach nuacht é néachar ach suíomhaidirlín spechareachta agus is chomhair é seo go bhfuil dá na nuacht trína chéile machchas amach nuair is féidir le suíomh nuacht a go leiscéil suíomh polítíochta an tainnim nuacht a chur agus áisiúntaach nuacht a dhéanamh de féin, well, tá muid de réis é léhantaí Pravda
agus le héad muiscil tá bheag an ionta searm mar bhí mé breanúir éan bhí suí an bhaine agus i breanúir stechann searm ach tá sé reis in sachrán í mó. Le enim nuachán Stephen Bannon tá Trump ag léirú a dhíbheas, a rochbheas bhunaíocht an fórtaí poblachtánaí. Is bheag meas atá ag Breitbart ná agus ag Stephen Bannon seanúirí a fórtaí. Agus bhí mé ag túrbás a fórtaí sin, tá mé fós á thuair agus tarlóidh sé faoin uachtarránach seo ní féidir is a bártaí fannacht le chéile mar atá sé. Cibé, tá Breitbart riméadach agus lúchaideach tá go acu sa chéad rialta suile sna Stáit Untaithe. Nuacht as Canada, más Nuachtaí. Cé hí sin? Imreoirí Corlála. Níl bun ná bar leis a scéal seán ná ríre ach tá sé cute. Tarlíonn sé an támar fad de Canada. Fág an daoine óga éireacha mailte beaga agus tugannaí na charrachaí móra Vancouver, Toronto, Quebec. Áit a bhfuil ghlacha ag testa leo, grá ag testa leo, webh. Agus Carlisle, agus faoi dheire tá léig Corlála náisiúnta do dhaoine éireacha i Meiriceá. Nach test sin. Ní cimíon rud eile. Níidir an dtuigeann beidir go dtuigeann an New York Times an Timortas focail an léig, Pacific Rim Curling League. Man bhfuil an Timortas focail soiléir duite ní bhí neoime duite. Tá imní soiléir in Washington, Cahar Washington, marall a hawa Donald Trump. Tá Avre Seisteach sin. Bhíon focail ag an cúpla nóiméad ó hin agus tá sé púf imethe orm. Abheochan. Tá abheochan orbach táirlathe i Washington. Agus tá an chathair bhríomhar nua seo feiteach go nréanáil faoi Donald Trump a chultúr. Ceart go leor. Reince Priebus, tá muid reis ag Reince Priebus. Sé sin ceanara an fórtaí poblachtánaí agus sé sin a bhaisi geanas sé sin a maith dúlgus chláráibre an uachtarrán a chur trí de ggógáil. Bhailóír sílim go maith deacrochtaí aige. Ach, a leid dar leis tearann an fórtaí fós in éon chuid. Ní le sagam ceach ó fada. Marí sé mar sin.
Ní hiigim céim fá gomach Diner Goodfellas sa Nuacht mar vert forraig nach ag dúil tú íc ach tá. Ní léonra de rá gom fao sin. Tá dasbog nua in Newark fearr Bannon Joseph Tobin ach má tá constaci go leor roimhe ina measc demografíocht atá gashrú go Syrian. Tá díspóireacht san Africás ceart foiinne bhar nó. Tá an tír ag cur chun cín, cuacht gdéine agus cuacht gaotha. Ach má sé tá dhaoine áirithe sa rialtas gar goint gur cheart bhean arís chuacht admhach. Ní is agam. Deir siad gur inéistíocht níos antaifi ná inéistíocht sa ghrian ná sna gaotha. Ní is agam. Níl an sus chóra ceart sa tíre go fóil ach má tá rialtas na Syria ag pleanáil ansaí nua Aleppo. Níl réimeas Obama tar éis lína tharthála de haisir be ofráil don é ceannarchaí an agus ní fis céirde cheochas ach bháin ar nó níos mó búmála fearir. Chelsea Manning, cé hí sin bhfuil bhuié Bradley Manning dathú sé inscne aistrí nó ahraí film. Tá sé gachaní Barack Obama go scaoil fi síre. Ní dóilm go dárlóis sin ach cábhis. Céir de thárlóis le Eileen. Well, níl is agam céim fá gomach mu i bheanú warcaí na helíne ach bheithfar ag bheanú mar me leiscéal. Mar tausra de freagrún margaí an réimeas nua Washington. Dása, even leis New York Times dása. Tá show nua dar Bannon rules the game cho bhriú uail bhíanach dása ní léonra de le rá agam. Well, tá sin na dhéarchéim taíochta i Mountain View in California margheall Google agus tá cóirle na carach bhfuil cóirle an bhaile géirí taíocht an bhaile bhéadú chuig go fangéad agus bailó Europe. Tá Leon Russell ceoltóir na geoltóir marmh. Scríomh sé órán dar Bannon A Song for You. Bheasc chumas sé na seanraí bhí sé 74 bliana d'aois bhí sé cáirú le Elvis Costello, Joe Cocker agus ceoltóirí eile. Smaoine maith go University of Utah is cosúil. Cuide a thuairt do shréanálathe cisfeile as sa tín rinsmíonaí tríhí a chaithimh sa University of Utah ag fólam
conas cóteáil. Agus ar nó, ceanglíonn an chónaíocht nua seo an University of Utah leis tí. Níl éon rud eile le rátha go miniomh sin iad na scéalta nóíochta don ruirt mé an tochtú láidéag níor bheith sin a bhí gceiste an 4 mí na saona 2016. Tá súile agam gur bhain sibh tainmhas agus go mbeidh muid ag caint le chéile ar an bhfad. Bhuaim ráit é oribh agus tá súile agam gur bhain sibh tainmhas sin. Slán.